Apple Diamond кэнниттэн масниктарга кризис буолбут кэмигэр уурайыммын тохообут туһунан отделочный үлэ фирматыгар онно киирбитим. Ол онно чааһынай киһиэхэ үлэлии сылдьан баран бүтэр бэйэм туһунан барбытым. Оннук хас да сылы быһа үлэлээн-үлэлээн баран бу дизайнскай фирманы Айтал ол онно үлэлии киирэммин уже хас да сылым бу үчүгэй баай үлэ эбит дии сылдьабын. Интэриэһинэй араас хахайрын барытын көрөн почти диэбит курдук онно нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан. Это вот наши фирменные витражи Айтал. Витражная наша мастерская. Вот такие у нас. И у нас вот сюда вход будет уже в художественную мастерскую. Вот такие у нас здесь двери. А я у нас вообще действительно душа нашей команды. У меня только могут быть самые прекрасные слова о нем, потому что человек не пьет, не курит, трудолюбивый, герой нашего времени, Аял. Мин оҕо сааһым булана аан бастакы сиэн, аан бастакы оҕо үлүһүн атаах буолан улааппытым. Эбэм олох күөх окко дорожка кэлэлгэн оннура олордорун өйдүүбүн. Олох ынырыктык эппикээддир этэ. Тирген иһиттэн тахсыбат этэ. Хаппахчы иһэр олору курдук олор. Оннук кыра оҕо өйдүүбүн. Өйдүүбүн собор аннынан оҕолор оонньуу сылдьалларын көрө-көрө. Онтон бүтүһэр түргү арый дулаата түһэн ба эбэбиттэн куотар буолбут. Ону өйдүүбүн. Оҕо сааһым оннук этэ. Илиигэ сылдьан тахсар. Бары быдьаакка көтөххө арай биирдэ өйдөөбүттэрэ киһилэрэ хаамар эбит. Ол курдук кэпсииллэр этэ. Эбэм сүөгэйин, онтун мантан билиҥҥээҥи да сүтүктүүбүн. Ньурбаттан төрүттээх дэриэбинэм аата Маар, Маарга төрөөбүтүм. 1970 сыллаахха. Онно үөрэммитим, орто оскуоланы бүтэрбитим, СПТУ-ну үөрэммитим. Онно үөрэнэ сылдьан туттарса бүтэрбэккэбин эрэ армия баран хаалбытым Хабаровскайга. Онно икки сулууспалаан баран манна куоракка кэлэммин Apple Diamond-га үлэлии киирбитим. Гранильный заводка. Онно где-то түөрт сыл үлэлээтим, алта сыл үлэлээтим этэ. Онно үлэлии сылдьаммын хос куортамныахха диэн буолбута. Я манна эдьиийим аахха олорбутум. Эдьиийим ыраах баайыт. Ол иһин чугас соҕус буларга диэн хос снимайдаабытым. Онно ол дьиэ хаһаайкатын кыыһа кытта кинини кытта уонна билсиһэн ну ыал буолбуппут биһи. Кыыс уол буолда. Все Оҕолордоохпун. А где Настя? Учится, да? Ау, Вань, привет. В четверг, наверное, приеду. В четверг приеду. Да. Айсена волосы выросли совсем. Надо постричь. Все, как вы? А? Хорошо. Кто пятерки получил? Пятерки получили? А? Ну ладно, давай. Ойоҕум арааһа аһара утуу-утуу суруу төрөөтөхтөрө дии олорум. Но аһара өр дьиэ олорон хаалла дуу хайаата дуу. Онно улахан дьаллыкка ыллара хаалбыта. Онтугатын иин аастан эмтэ таһаттаан кыайбатахпыт. Даже бүтэһигэр ойууннарга тиийэн дьылпытын биир ойуун аккаастаан испитэ, кыайбаппын диэн сразу бэйэтэ күүстээх баайыт диэбитэ. Онтон бүтэһигэр үлэбиттэн кэлбитим арай оҕолорум суохтар, оҕолорбун милиция дьабарахан быттара табыдыһынан соседтар бүтүмнээх түөтэҥҥэ биспиттэр этэ. Ону бүтэһэр ана оҕолорбун быдьатар кутталга киирэн ара ол бүтэһик уже ол бүтэһик капля буолбута миэхэ. Арахсабын диэбитим. Уже оҕолорбун быдьатыах маарбаппын диэбитим. Оҕолорбун бэйэбэр ылбытым, туһунан дьиэ снимайдаан барбытым. Куоракка онно-манна снимайда сатаан баран оскуолаҕа устраивайдыыр ыарахан баҕайы этэ. Биир оскуолаҕа биир эрэ оҕону ылаллар, ол оскуолаҕа ол оҕону ылаллар, ол иһин бүтэһэр Хатхас нэһилиэгин булбутум. Ол онно бар биир оскуолаҕа снимайда киирбиттэрэ, сразу барыларын ылбыттара. Ол курдук уже хас да сылы быһа уже Хатаска олоробун. Үсө байдык көрсүбүттэрэ, сразу оҕолорбун барыларын ылбыттара, родительскай комитекка эмиэ өйдүүллэр. Оннук бары поддержка ыллылар. Дьиэбэр кэлэннэр кыра көмөгүн оҥороллор. А так ол тосту атын эбит дии санаабытым урукку бастакы оскуолаларынан оннооҕор. Бастакы оскуолалара даже улахан уолбун ылбатыҥ буолаатаабыттара иннээбиттэрэ. Куһаҕан баҕайы память баар. Бу үлэни сөбүлүү сылдьабын билигин оннук сылдьарбын. Хотя оҕолорбун өр баҕайы кэмҥэ көрсүбэппит да буоллар. Көрсөр момеммыт все. Партия все сглаживает. Үөрүү-көтүү. Наш папа очень много работает, поэтому очень редко приезжает домой. И когда, ну, когда он приезжает, когда у него удается с работы отпроситься, то мы очень рады. И папа всегда приносит вкусняшки. Опять полосы. Я этого не делаю. Как Требует. Ебать, бэм диэлэнэрим эбитэ буоллар диэн уже хас тыалы быһа дьиэ куортамыгар айдай ылайдым көһөртөн көс биис курдук цыганский табор курдук көһөн быйыл диэбин туттубут киһи диэн мечта диибин да баҕа санаам онно уже бэйэм диэм уже точка диэн баран ол баҕар ол кэнниттэн баҕар өссө кимниин эрэ билсиэм дуу ыал буолуом дуу суох дуу улахан тапталы биэрбэппин диэммин маамаларын маама тапталын онтон хомуйабын тиийбэт дии саныыбын таптал кинилэргэ Хатаан мөхпөппүн даҕаны. Улахан кыргыттар, есть маму найдешь только если мы согласимся дииллэр. Так, мин маманы иһин биир хатаан холбуй баппалан хайдах да баҕарбыт ими. Ийэ таптала баар буолуохтаах буолар туох эрэ биир кинилэргэ. Не видели? Нашла бы мы. Атыласпыта. А, да? Надо было подождать. Да, вообще за 100 рублей. Почему я сама буду носить? Я самая старшая в семье, и еще у меня есть младший брат Денис, ему сейчас 14 лет. Он очень умный. Ну, на самом деле, не очень это старается, но все равно умный. Любит шахматы, любит играть в логические игры. Мы с ним участвовали в школе это по математике и заняли второе место вдвоем. Любят играть в ноутбук. Еще у меня есть сестренка Алена, ей 12 лет. 13 лет. Вот. Она любит смотреть аниме, очень хорошо рисует, веселая, очень дружелюбная. Она почти со всеми учится, почти со всеми дружит в классе. И самый младший у нас Айсен, ему 12 лет. Он очень активный, очень подвижный, очень много играет, бегает, постоянно балуется. Ну, как младшие дети делают. Вот. А так мы живем очень дружно, почти что не ссоримся. Моя мечта – это посетить Корею и съездить на выступление корейской группы, очень популярной, BTS. BTS. Вот. Там 7 участников, и мне очень нравится самый младший из них. Его зовут Чон Чонгук. 제 아버지를 좋아요. Кини ол зоотехник үөрэҕин бүтэрэн баран постоянно ыттарынан ыт иитэринэн дьарыктанар этэ. Постоянно дьиэтигэр ол урут өссө ханна кинологынан үлэлии сылдьыбыт этэ миннибинэ. Постоянно ыттарынан дьарыктанар этэ оннук. Вот оҕолоро, выставкалар. Арахсыбытым кэнниттэн олох билсибэт, даже вот лишение родительских прав суд, судка да кэлбэтэҕэ. Олох ыарахан дьаллыкка ыллаттаран олох кыайтарбат. Олох ол тосту уларыйан хаалбыт. Киһи уларыйар дьоло буолар эбит. Билин киниһин биир ол урукку дьиэтигэр олоро, ийэтин кытта. Оҕолорум улахан кыыс өссө биирдэ эмит баран кэлээччи эбэтигэр билигин вообще барбат буолан дьир. Не хочу видеть маму диир. Кыралар өйдөөбөттөр даҕаны уже мамаларын. Ийэ туһунан суруйарга ыарҕаталлар быһылаат. Сочинение аҕайын. 8 марта чугаһатаана. То балтым туһунан суруйааччылар оҕор. Бииргэ төрөөбүт балтым туһунан. Онто кини эдьиийим ийэлэрэ холбуйдаан. Эй, балтым. А я постоянно манна килдим буоллаҕа. Августа буолла буолла. Диба олорго тыгырхан буолла. Августа баар буолан кэлэннэхтэриттэн. Хаамай куһаҕана аахтара фруйттара үөрэтэрин айуу. кылааска киирбиттэрин кэннэ үс кырын. Денис бэйэтэ ааҕа бэйэтэ уже эдьиий үөрэппит этэ. Онтон ааҕалары уруйалларыгар Аленаҕа үчүгэйдик көмөлөспүтүм. Айсен уже ами Денис кинини үөрэппитэ. Кинини эдьиийэ уонна Денис дии буолбут. А так билигин ол Алена көмөлөһөр в основном дьиэҕит оҥорор Айсеҥҥа уже тык-тык уже по очереди Денис бэйэтэ самостоятельный, бэйэтэ оннук иччирин хайыыр. Настя улахан-улахан курдук. Барыларын билигин биһиги уохпутугар кини за старшего кини бартын көрөн олорор хайыыр. Арахсыбытым кэнниттэн бастакы күннэр, конечно, ыарахан баайлар этэ. Онтон төрөппүттэрим аах кэлэннэр, ийэм, аҕам кэлэннэр уже онно онно үчүгэй онно дьаарыйаҕа үксүн буолбута ас астааһын иһин диэн уже билбэт буоллаҕым тугу да хатаабан астаабаппын да хайааппын да барыта аан бастыгынан эрэй ыарахан этэ уһатыым диэн отто билин баттах өрөрү баҕас оҕо эрдэхпиттэн өрөр этим балтыларбын өрөрбүн өйдүүбүн оскуола барын үлэринэ постоянно уһун бас уһуктаах буолааччылар балтымаах икки балтылаахпын Айта уонна Августа диэн уһун бас уһуктаах буолааччылар даже оскуола конкурска баттах өрөөһүҥҥэ бастакы миэстэлэн иһиннээн онно улаханнык ыарҕаппаппын ол ас астааһын өттүөр миэнэ ыархан буолааччы. Аҕам, ийэм, бу бырааттарым ийэм, ийэм, балтым ийэм манна бииргэ үлэлэһэн дьоннор. Бары биир ыал курдук буолан олоробут. Мин оҕолорбун таптыырым. Ол күүһэ буолла. Мин оҕолорум туһууран дьэ булам. А там бары мин поддержка буолла. Постоянно командировка ыраах бар. Аҕам оҕолор оҕолор көрөн олор. Специально деревняттан манна көһөн кэлбиттэрэ. Сүөһүлэр иннинээн бараннар. Кини куруук учуутучу оҕототтон фантазиялаата. Биһигини ыҥыран баран оҕолору бырааттарын балтыта ыҥыран баран кэпсээн бэйэтэ айан кэпсээн буолата буолааччы. Истэргэ Кыратахтан дьэ куоракка эмиэ кэлэн биир бу убайбынан тэҥҥэ бу үлэлэһэбин үөрэтэр туоһа тыыгар тылбаар тыгар ылсан үөрэнэн Бойум туох диэхпиний ылсыбытын барытын до конца олорор эйигин үөрэтээхтик көрөбүн үөрэтэбин Убайбыттан хаас уол буолан үөрэнэбин үөрэтэбин Соторутааҕыта үс сыллааҕыта ийэм өлөн хаалбыта. Улаханнык сүтүктүүр эбиппин ийэм суох буолбута. Билигин аҕам баар. Аҕам оҕолору кытта билигин олорор. Здоровьетынан арыйдыметтах, оҕолорум улааппыт буоланнар билигин бэйэ-бэйэлэр самостоятельнайдар көрсөллөр. Билигин ол дьиэ-уот өттүн аҕам көрөн олорохтуур. Я, да, могу обидеться буолуо, но өр память тутан дьыбаппын. Ыһыктабын, ытабын. Прости да гыныахпын если что. Ну, билигин даҕаны истэрбинэн ол кэргэним иһэ аһыы сылдьарын биир. Оҕолорун туһун наадыйбат. Төрөтөн төрөтөн баран хайдатын да кумна кэбиэххэ мин өйдөөбүппүн. Бу аҥаардас аҕалар организация тэриммиппит биһиги. Онно хаха эринэн элбэх баҕайы эбиппит соҕотох аҕалар. То барыта оннук куһаҕан мин курдук куһаҕан туохха буолбата. Мин үлэбинэн үлэлээтэхпинэ онно санаабын онно бу маннык гыннахпын маннык үчүгэй буолуо диэн ол үлэҕэ санаам онно баран онно арадьыйабын диэххэ дуу. Мин эмиэ холобура бу маннык куһаҕан олоххо түбэһэн хаалыам диэн толкуйум буолта. Оннук оҕолор мин оҕолорбун сүтэрээри гыммыппыттан ыла атын толкуй миэхэ киирэн хаалбыта туон дуу атыннык олорбутум буоллар дуу дии саныыбын. Холобура семьяны хранить гына сатыахха наада эбит. Эрдэттэн охсуһуохха наада эбит. Олор мин мин эмиэ баҕар буруйдаахпын диэн санаабын. Ойохпор может очень мало внимания уделял диэн дуу дии саныыбын. Баҕар ол оннук үлэбэр охтон хаалбакка эрэ больше кэргэннэр внимание уурбутум эбитэ буоллар баҕар синник иһэн аһан баран хаалбата буолуо диэн токуйга кэлэн дьон лучше ыал буолан баран бэйэ-бэйэтин убаастаан ойоххун таптаан билэн кини туһунан туох-туох наада дьаһаныбын бэйэ-бэйэтин поддержкалаһан кини туһун баҕар оннук бэйэ-бэйэтин больше внимания бэйэ-бэйэтигэр туттубут эбитэ буоллар маннык оҕото хаалар иһин суучааҕа ийэтин дьаһаныбын кэлин оннук токкуйга кэлэн семьяны сохрани гынар ол туһугар ыал буолан баран ответственно токкуйданан олоруохха наада дьаһаныбын бэйэбит эрэ туспутугар буолбакка эрэ оҕолорбут кэргэн диэн уже биир буолар биир санаа буолуохтаах.